Яқты эзләп, күккә бақтым, яқты нурдар инмәне. Ергә бақтым, ер ҡараңғы күҙ сәскәләр күрмәне. Шунда минән көлдө йондоҙ, көлдө ай күктән ҡарап. Ни ғазаплайҙар мине, унһыҙ ҙа йән күктән кабап. Урғылып ҡайнап сыға күкрәк төбөмдән утлығым. Күкрәгемә сәнсәләр миллион зәһәрле уҡ менән. Һинде ай бикерләнеп, керпек тә ҡаҡмай көлмә әле. Кил, төш урыныма. Шунда танырһың донъяны. Дәрестәремде матлыҡ ҡылып, вә башҡа әллә ниндәй эштәр менән мәшғүл үткәрмәксе булған 4 айым ял итеп кенә ҡалды. Мин ҡап тип ауыҙ астым да ҡалдым. Инде ҡайтырға ла күп ҡалманы. Мин теләгәнсә булһа, сентябрҙың 20-нән ҡалмай китәм ала ҡуша. Ғәлиәлә 15 сентябрҙа имтихан. 22-һендә дәрестәр башлансаҡ, шуға күрә ашығам. Үҙ теләгемсә булһа, ҡайтырға 16 көн, таң атһа 15 көн, яғни ярты ғына ай ҡалды инде. 15 көндән һуң тағы көндәр тыуыр, әммә Дүсанбай ауылында мин булмам. Ҡаҙаҡтар муллабыҙ фәлән ине, төгән ине тип һөйләшеп ултырҙар, әммә 15 көндән һуң мин булмам. Газеталар аҙна һайын килеп торор, ләкин уларҙы тәүәл уҡыусы булмаҫ. Сөнки ул саҡта мин булмам. Ана! Әрі қарай баба! Балалар, бәрімізді жазамыз. Сәлимә келді. Үт Сәлимә, неге кешіктің? Анам маған дәрестер үшін ақшам жоқ деді де, мұна 4 картопты шешге жебеді. Кеде ғой, ақшасы Тыныш балалар, анам дұрыс істеген. Менің көптен бері картоп жегенім жоқ. Қазір мен әрбір картоп үшін дұға оқымын. Алла бізде естеді де, сізге ақша жібереді. Рахмет апай, жібергенсің 4 картопты. Тәрбиелеп өсіре көр 4 балаңды. Батыр ұлдар, сұлы қыздар өскеннен соң, таң қалдырсын айналаны, көп адамды. Жүр мені. Керек емес. Жүр. Керек емес дедім емес. Мен саған қазір сыбағаңды беремін. Беремін ғой. Алма сыбағаңды. Түйін жерледі де, қарыз туралы мүлде ұмытты. Есіңде болсын. Мен қарызды мүлде кешірмеймін. Есіңде болсын. Кечей жолдан. Сізде қарызыңызға келдіңіз бе? Жағдайымды көріп тұрсыз ғой. Юқ, Айнаржан апа, мен бөлектер үшін рахметімді білдірге келдім. Кешірім өтінем, ұстаз. Басқа еш нәрсем жоқ. Күйеуім темір жолда стрелочник болып қызмет жасаған, былтыр қайтыс болды. Соны жерлеу үшін қарызға ақша алған едім. Оның үстіне Сәлима оқимын деп қоймайды. Алығыз, Сәлимаға оқырға керек, ол ұтқыр қыдықай. Жоқ, нағылғаныңыз бұл садақа ғой. Жоқ болмайды. Айнаржан апа, менің атайым да мулла. Баласақтан итілейім. Әгер де оға садақа келтірхелер, ол бар ұшыны фақирлікті ешесерге таратты. Етімдерге һәм яңғыздарға. Алла шулай кішілер аша ярдам ебәрі, амулла оның ярдамсығы бұлырға тейіш. Шапқатлы күрәтірге рұқсат етік. Эй, шайық, уян тимен. Күҙіңді уянмаһаң уям тимен. Күшігіп тауық кеүек күп мұңайма. Шүкір ит хаулығыңа, уйлан тимен. Қорқма, эт үрһәлә, йырың йырла. Эттәрдән қорқа торған қуян тимен. Уйланып, дәфтәріңә йырҙар яҙ да, шуларҙы уҡып йыуан тимен. Йырҙарың арҡаһында китеп ҡалыр, бер ваҡыт күңелеңдәге сыбан тимен. Бөгөн дә надан булып ҡалһаң да ҡуй, Хоҙайға киҫелмәһен тубаң тимен. Һиңә лә яҡты заман килеп етер, әгәр дә ярлыҡаһа Хоҙаң тимен. Түбәңдән Хоҙай ҡушһа күтәрелер, ҡаплаған йондоҙоңдо томан тимен. Әссәләму ғалейкум.
Уағалейкумассалам. Бына Шура журналының яңа номерін алдық. Шайхзаданың шиғырдарын оқып қуанабыз. Вақыт газетаһында ла мандалина дөнья күргән бүген. Шулаймы? Шайхзада ул бик талантлы. Ул башка шагырдарға һич тә оҡшамаған. Сатира һәм юмор өлкәһендә уға етерлек кеше юк һәм... Тамам йәмәғәт ваҡыт. Килсә моңлансы өҙө бер, мин дә тыңлап моңланайым. Һин минең йәнсерҙәшем, йән моңдашың, мандалин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил ғаламин. Рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нахуду ва ияка настағин. Идина сиратал мустақим. Сиратал лазина анғамта ғалайхим. Ғайрил мағдуби ғалайхим. Валаддалин. Амин. Хөрмәтле шәкерттәр. Без бүген Галия мәдрәсәһен тамамлаусылар менән хушлашабыз. Рәсәй мәдрәсәләре араһында Галия дөньяви белем бирү буенча төп үҙәктәрҙең береһе булып тора. Галия биргән ғилем һеҙҙең киләсәк тормошоғоҙҙа ҙур ярҙам булыр. Мәжит әфәнде, рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Бөгөн ысынлап та ҙур ваҡиға. Һеҙ ғилем Мәккәһе Ғәлиәне тамамлап, уйҙалы тормошҡа аяҡ баҫағыҙ. Беҙҙең мәҙрәсә үҙенең 10 йыллығын билдәләй. Беҙ үҙебеҙҙең юбилейҙы ҙур уңыштар менән ҡаршылайбыҙ. Бына йәш шағир Бабичтың ғына матбуғатта тиҫтәләгән шиғырҙары донъя күреп өлгөрҙө. Шайхзада, бәлки беҙгә үҙеңдең шиғырыңды уҡып ишеттерерһең? Әлмисақтан һин шағирһың тип, Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф, мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Күпме мәлғүндәр морғын төртһә лә күңелең ҡаҡшамаҫ, сөнки күңелеңдең тәрәндәргә оҙанған тамыры бар. Һис тә уфтанма. Күңелһеҙ булды тип ғүмерең башы, алда ғүмереңдең мөзәйән, аллы-гөллө ахыры бар. Қайда күрһәт? Бында би, әйттем дә инде. Әйҙә тиҙерәк. Бөгөн бында ҡаланың бөтә йәштәре йыйыласаҡ. Уйындар була. Сис нимә эшләп тораһың? Аҙаҡтан матурлыҡ кисәһе. О, ҡарале. Ғабдулла Кәрим. Әтегенә кем ул? Ғилләш Казанский. Сәйфи! О, һеҙ бындамы? Бында. Әйҙәгеҙ мин һеҙҙе ҡыҙҙар менән таныштырам. Таныш булығыҙ. Йәмилә, Сабирьян. Хәйерназ. Сөмбөл. Ҡасим. Унда уйын бара. Бабич та килгән. Ул фант уйынында отолған да һәм быға хәҙер һәр бер ҡыҙға шиғыр уйлап сығары кәрәк. Әйҙәгеҙ шунда барайыҡ. Ятрак. Зәйнәп туташ ҡара сәсен майлап тора. Был кеүек сәскә тотоп хайрап тора. Ярты ай күк маңлайының тирәһендә сәс бөртөктәр тулҡынланып байнап тора. Hello. Һылыу бикә, һылыу туташ ҡыҙ солтаны. Ауыҙың зәмзәм, иренең кәүсәр, тешең гәүһәр. Шиғырҙарын һөйләй башлаһа матур, я? Һөт вулканы. Мәжит әфәнде, без спектакльне башламай торабыҙ. Официант ролен уйнаған артист килмәне. Ни эшләргә белмәйбеҙ. Ғабдулла әфәнде ярһай. Беҙҙең Шәйхзада исемле шәкертебеҙ бар. Бәлки, ул ярҙам итер. Ана ҡыҙҙар эргәһендә тора. Бабич мәдрәсәлә театр ойоштороп, Туташтар, оҫта спектакльгә артистиканы билеттар күрһәткәйне. бар. Кем безнең? Ҡайҙа мине алып бараһығыҙ? Нинди спектакль? Ассалаумағалейкум. Ғабдулла. Пьеса? Костюм? Һаумағыҙ. Пудра! Кем бу? Мәжит әфәнде тәҡдиме буйынса яңы актерҙы?
Минең маңлай киң да тар да түгел уртаса. Бездә халык маңлая тардан холкыл атары булаты, быга караганда минең холкым уртаса тиргә ярай. Телем зур ялпак, һөйләргә еренмәй торган тел, исәрләнеп кеше көлдергә лә кулнан килә торган тел. Минең тел гаять тупас ва нәзакәтсез ине. Уңга табын шымарга, төтелергә йөренде. Хәйлә, мәкер, тәдбирде аз-азлап белә башланы. Сәстәрем хоры, үстенеһә бумала кеүек тузып тордан башка эше юк. Колактарым икәү, һау сәламәт, кайбер кадак калкан колак мулла ти. Аузым бәләкәй авыз түгел. Бабич! Мен һине сәхнә артында эзләп йөрим, тирәк! Үтәр ятладыңмы? Әй, текс! Официант! Сакырдыгызмы? Ашарға беріп ташлашым. Ашарга? Хәзер! Хәзер барыһын да булдырабыз. Бала. Хуҗа биргән. Кушмады. Хуҗа биргән кушманы. Hanımlar hem efendiler, Antrakt yığılarınızda motorluk konkursunda ilk көп талон жиған кеше minнән бүгінгі концертны алып барушы Гыйләш Казанскийдан махсус бүләк алачак, хөрмәтле дуслар. Ағай, мен һинең шигырьләреңне ятланым, безнең бакса турында. Сөйләйинме? Илгылы кызлар йөрей бүтеп безнең бакса аша. Баксабыз үткәндә кызлар, үзебезнең күпләп сәсә. Кыш үтеп, яз аякларыгызга, керәм баксага, сыгмайым, шундай адам. Капланам да сәскәгә. Ағайым, әсәйем һин бу шигырьләрне 10 яшыңда язганһың ки. Мин хатта төндәрен укыдым. Һәм ай миңа укы тине, мин һиңа яктыртырмын тине. Ә һин яңгыр яудыра алаһыңмы? Әйдә, сакыр әле. Яу яңгыр, яу яңгыр. Безгә килеп ау яңгыр. Һин безне ризыкландыр, ризыгыбыз ик. Улым, атайың сәй сәргә сакыра. Барыл әле кесе. Атай, Тройский эшкә барам, нисә карайың? Тагыла Кармакка, Оренбурга мәхүнд мәрҗәни эшкә сакыра. Әле Өфөгә генә кире барырга куярга микән? Шәйхзада улым, кайтырга ла өлгермәнең, тагы ла Өфө дип аудасаһың. Илдар бик тыныс түгел бит әле, улым. Янымдан һич кенә лә ебәрмәс инем дә бит. Искән елде туктатып буламын, әй. Үҙең беләһеңдер. Минән Фатиха. Аллаһу акбар. Аллаһ, бисмилlah. Кайтып мен әйтәм, кайһылы яхшы эшләнең әле, улым. Һиңә шуны әйтмәксемен. Дин әһелдәренә бик каты бәреләһең. Сөншәләй хакында ана нимәләр һөйләп ташлаганһың, үҙеңә дошмандар яһың. Атай, мин дин әһелдәренә каршы түгелмен. Мин Алла исеме менән кешеләрне алдаусыларга каршымын. Ярай. Әйдә. Әсәйең көтер. Әйдә. Бурандарҙы буранлатып туған балам бит. Тур сәғәтең һуҡҡыс, атайың кендегә бейенә ебәрҙе. Килеп ингәстә, бала буранлап туа.
Гомерле буранлы булмагайдыр, күңелмә шум халды. Киндегеңдә кырыккас, улым күлдәк менән тулды. Тулмын хакла. Егет кырына ингәс, бөтү итеп йөртер дине. Улым, бына, ал. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Фәрештәләр юлдаш булган. Барыгыла яхшы буласы, кесей. Бала сакта күк ерлал. Емилә, әйдә минең менән редакциягә. Тормыш газетаһына. Унда нишләйһең? Закир Кадирга йомышым бар. Һаумагыз, рөхсәт итегез. Мин һеҙҙең газетаға яңғы шиғырымды алып килдем. Рәхим итегез. Узығыз. Алдан уҡ әйтеп ҡуям. Шиғырымдың ике үҙенсәлеге бар. Берсенән ул яңы идея йүнәлешенән яҙылған. Икенсенән ул саф башҡорт телендә. Тыңлайым. Йөргән саҡта башҡорт туғайҙарын йәнем әллә ҡайҙа елкенә. Ишеткәндә моңло ҡурайҙарын йөрәгемә моңдар бөркөлә. Тауҙарына менһәм, ҡырҙа йөрһәм, балҡый йәннәт нуры Гөлистан. Меҫкен башҡорт ауылын килеп күрһәм, аңҡый хәсрәт, үлем, Гүрстан. Гүрстанда ғәмле ауылдарда ҡыбырлаша йәнле мәйеттәрҙең ғәмен көйләп, илап аға һаҡмар, яйыҡтар янып, көйө бағырым. Мин бу шиғырыңны үзен әйткән сәйер яҡларын алып ташласаң, бастырам. Былай юҡ. Кер. Рәхмәт. Син юҡны сөйләп йөрөмә. Демократия, милләт алар. Мусульман кануннары өсөн ят, шит әйберләр. Әгәр дә һеҙ үҙегеҙҙе хаҡ мусулман тип һанаһығыҙ икән, тәү сиратта халыҡ турһында уйларға тейешегеҙ. Бар да Ходай ҡөҙрәтендә. Килер бер көн, Рәсәйҙә һәр милләт үҙ телендә һөйләшер, үҙ телендә ижад итер. Шул көндәр килеренә мин ышанам. Шайхзада сәләм. О, һаумы хәйернәс. Хәлдәрең нисек? Хәлдәремдә хәле юҡ, эш эҙләйем. Редакцияларға барып ҡарарға ине һиңә. Барып ҡараным инде. Шунан? Шунан. Йоҡлата был Өфө, күндерә был Өфө. Эре генә әҙәмдәрҙе ваҡландырып, ваҡлыҡҡа күндерә был Өфө. Башланған күп, эшләнгән эш юҡ. Сәскәләр шыбыр-шыбыр, сириктәр шыңғыр-шаңғыр, стакандар сылтыр-сылтыр, ауыҙҙар болдор-болдор, телдәр лывыр-лывыр. Өфө имеш, ғаләһе бар, Ғосманияһы бар имеш. Шул мәҙрәсәләр, мәктәптәр генә әҙерәк яҡтырта инде Өфөнө. Әгәр ҙә улар булмаһа, бөтөнләй ҡарайып, ҡараңғыланып бөтөр ине. Өфө. Ваҡытты, ғүмерҙе, фарсатты, зәминде тик бушҡа кисерәләр. Быныһы кем тағын? Мин һиңә әйттемме? Сит кешене керетеп йөрөмә тип әйттемме? Әйттегеҙ. Шунан?
Мәгзүм апай, бұл менің достым Бабич. Уақытлы сайшап тұрға фатир еділейіні. Бик яқшы егет ол, индірейік сәлі. Әтүләрлік рәті бар ма хуң? Бар. Менде төләу алдан өдің біләхің. Унаһын ғына біләм инде, Мәгзүм апай. Бына тәуге көндәр өсөн. Миндә тәртип қаты. Кәрәсинді күп яндырмаска. Қысқырып һөйләшмәскә. Мин иртә ятам. 9-дан һуңга қалып қайтһаң, өйгә индермәйем. Бақсаға инеп йөрүе булма. Минең онда һәр бер алмам иҫәплә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Бар. Анау караватта йоҡлап йөрөрһөң. Хәтәр әбекәй. Хәтәрдің аряғы. Һин бында нисек йәшәйеңдер, ей? Йәшәйем инде, башыма төшкөс. Ярай, сыдарбыз. Иртәсәк мәдрәсәгә барғайым. Қарауыл сер Шакир абзый Ағиделгә бүрәнеләр алып килгәннәр ти. Иртәгә шунда барып, бүрәнә қарауылларға урлашып қарайым әле. Дәфтәремде генә алһам, шул еткән. Дәфтәре нимәгә ул? Эй, һолудар, һу нисек? Һук түгелме? Кемгә һалау? Кемгә юк? Әдиңә. Һалау саҡтар үтте инде ул, туғаным. Эй, ҡайҙа булды ул көн ки? Беҙҙә шәп тороуҙар бар ине. Ырҙын артында яланда иттерүҙәр бар ине, әйттерә торғас, ҡыйнауҙар, теш төшөүҙәр бар ине. Өйгә ҡайтҡас, арҡаларҙы ышҡышыуҙар бар ине. Ай, ғүмерҙәр, үтте китте. Ҡайҙа китте ул заман? Эй, егет, ишетәһеңме? Әйҙә тағын берәй нимә һөйләле. Туҡта инде, туҡта. Ҡарале, һин бит бик уҡымышлы егет булып сыҡтың. Әҙерәк самалайым. Ҡарале, зинһар, әле генә һөйләгән һүҙҙәреңде яҙып бир әле. Фронтҡа. Иремә ебәргем килә. Аңланыҡ хәлеңде. Килде тауышың таң менән. Килде тауышың, тыңланыҡ та йыланыҡ бер тәм менән. Бына әҙер. Китмәгән, Аллаға шөкөр. Бына хат мулланың хаты. Ғәрәпсә яҙа торғайны, был юла икенсе төрлө яҙған. Һөйөклө ҡатыным Фәрзәнәкәй. Был хатты мин окоптан яҙам. Бында эштәр ҡурҡыныс. Ер һыу буялды ҡан менән. Ни булды икән телдәремә, һау бул тип әйтә алманым. Ни булды икән телдәремә, һау бул тип әйтә алманым. Ҡайҙа йөрөйһөң ул?
Мәгъзүмә апай. Мин һеҙҙе 9-дан һуңға ҡалып ҡайтһағыҙ индермәйем тинемме? Миңә фатирға инергә теләүселәр бик күп ул. Мәгъзүмә апай, без һуңғы тапҡыр. Башҡаса улай итмәҫбеҙ. Итмәҫбеҙ. Мин һеҙҙең итмәҫегеҙҙе бик яҡшы беләм. Һуңғы тапҡыр иҫкәртәм, егеттәр. Эшкә урынлаштыңмы? Юк, оноттым. Нәҡ бына башымда арбалар йөрөй. Шаулашып тулҡынлы дарьялар йөрөй. Ауырая тән һәр минутта ауырая. Ныҡ баҫа албаҫтылы епшек һауа. Шул һауанан кәүҙәгә шаулап яуа, тындыра һәм йоҡлата торған дауа. Йоҡлағандай булды тән иҙрәп тынып. Ҡалды тик күҙҙәр йомолмай яҡтырып шул сағында. Йоҡланы был кәүҙә тип, я Хоҙай, китәм кәсепкә ауға тип. Бер ярыҡтан сыҡты ла бер ҡандала. Юл йыраҡ икән ҡәһәр тип ҡарғана. Шунда уйлай, булһа булһын юл йыраҡ, нишләйем һуң, ҡалһа ҡалһын ил илап. Бер барып етһәм, бер айлыҡ ҡан алам тип асыҡҡан ҡандалам һалды ҡәҙәм. Әй киләлер ашығып, һөртөнөп, ҡан эсәм бит йотлоғоп. Ашыға торғас хәл бөтә, туҡтап тора. Хәл йыйып рәхәт аяҡ бөкләп тора. Ул күрә, күҙҙәр минең ныҡ ялтырай, харап эш күрһә тип дер ҡалтырай. Баҡсаға етермәгеҙ минең һәр бер алмам кәмде. Уян ниңә ҡысҡыраһың тейҙәр бит һиңә. Уян! Эй! Шәйхзада, уян, һаташаһың бит! Кисер Аллам. Минең түҙемлегем бөттө. Хәҙер үк сығып китегеҙ дә баҡтыҡтары. Күҙемә күренмәгеҙ. Бына һинең ҡандала. Ҡайҙа күрҙең һин уны? Бөтә ерҙә ҡандала. Мин поэма яҙҙым. Таң ата. Йә, нимә эшләйбеҙ? Уфала хәҙер балыҡтан уха. Ит юҡ, май юҡ, һөт юҡ, аш юҡ. Ярмауын юҡ, икмәк юҡ. Ҡатын-ҡыҙҙар күп, иркәктәр юҡ. Ҡыҙҙарҙың да үлгәнескә билдәре юҡ. Һайраусы былбылдар юҡ. Әйҙә, вокзалға барып торайыҡ, исмаһам. Хәйернәс! Тимәк, һин Троицкиға бараһың? Шулай шул, дуҫҡайым. Хуш, Троиц гимназияһында урын бар тиҙәр. Бәлки һин дә уйларһың. Юҡ инде, Шәйхзада. Минең бит бында һөйләшкән бер урыным бар. Мәғзүмә әбейкәгә сәләм әйт. Ярай, әйтермен. Берәҙҙән күрешербеҙ. Хуш! Әйҙә, кер, Сәрүәр, үт. Таныш бул, Шәйхзада. Мин һиңә һөйләгәнем бит әле. Ә был минең ике туған һеңлем Сәрүәр. Шәйхзада, Һаумыһығыҙ. Бабич, һаумыһығыҙ. Ә мин һеҙҙе бөтөнләй икенсерәк күҙ алдыма килтергәйнем, ағайымдың һөйләүҙәре буйынса. Нисегерәк? Мин һеҙҙе олпатыраҡ, матурыраҡ тип күҙ алдыма килтергәйнем. Сәрүәр! Ә мин ҡарпыш ҡолаҡлы, ҙур ауыҙлы, һонтор бер әҙәм булып сыҡтым. Шулайыраҡ. Шулайыраҡ. Сәрүәр, кешегә шулай тип әйтәләрме инде? Шәйхзада ул шағир. Дөрөҫ. Шағирға матур булмаһа ла ярай. Беҙ Ғәлиәлә бергә уҡыныҡ. Ул бында, Троицкиҙа гимназияла уҡытасаҡ. Һәм Аҡмулла журналының редакцияһында эшләйәсәк. Шағир кешене ул баҫмашта эшләргә тейештер инде. Беҙҙә йәшәһә була. Урын күп. Шағир Шәйхзада. Ә ул миңә арнап шиғыр сығара аламы? Сәрүәр.
Сығыра ала. Күбәләк тип кестіре алмайым, андуғастай даушы бар. Андуғасқа хистей алмайым, күбәләктай раушы бар. Андуғастай таушы бар, күбәләктей рәвіші бар. Бик матур. Ярай, шиғырығып ташқа батылып сығу менән, бұл шиғыр миңа арналды тип мақтаныр. Безнең Сәрвәр үзе бик бәләкәс кенә булһа ла, бик ҡыйыу. Кәрәкмәгәнде. Шәйхзада мөғәллим, һаумыһығыҙ. Май байрамы менән һаумыһығыҙ. Бөтәшселәрҙең хеҙмәттәшлек көнө бит бөгөн. Мөғәллимә һәм юғары сынып уҡыусылары сәскәләре һап гөлләмә эшләп ҡуйҙылар. Иләгеҙ байрамға, тышта демонстрация иләгеҙ. Инде уны мәңгегә иблис тиҙәр. Газазил тип өндәшергә ҡушмайҙар. Билгеле, ожмаҡта торҙо ул элек. Бар мәләктәргә иман булған булып, ни кәрәк булһа уға шул бар ине. Унда вилдандар уға таяр ине, нишләйһең? Ҡәлбеңдә аҡ эҙ булмағас, кәкре бармаҡ башта уҡ төҙ булмағас, мәғлүмәт тәүфиҡ менән берләшмәгәс, һис буларҙың етмәне ул ҡәҙеренә, етмәһә арт бирҙе Тәңре әмеренә. Шул рәүеш, Тәңрегә мәғрурланып баш бөкмәгәс тине Алла. Ник миңә буйһонмайһың? Был ҡәҙәр дәүләтте ник һанһынмайһың? Иблис әйтте, дәүләтеңде һанһынам, әммә шуныһы буйһонорға кәмһенәм. Сөнки мин ҙур, сөнки мин нур, мин ғалим, үҙ үҙемә кескенә бер Алла мин. Шунда Тәңре ғәзбе илә, әй эт тине, кит һиңә ләғнәт, күгемдән кит тине. Шәйхзада әфәнде, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Әйе. Ишетәм. Ишетәм. Ғәфү ит, уйҙарға бирһәм, күреү йәки ишетеү һәләтен бөтөнләй юғалтам. Мин һеҙгә килгән хаттарҙы килтергәйнем. Почтальон һеҙ өйҙә булмағас, беҙгә ҡалдырып китте. Петроградтағы кеүек революция беҙҙә лә башланһа, беҙ нишләрбеҙ икән? Уҡыуҙар туҡталыр микән? Уҡыу юлы тамамланыуға бара. Артабан күҙ күрер. Һеҙгә ҡыҙҙар яҙамы? Юҡ. Ырымбурға, ҡармаҡ журналына эшкә саҡыралар. Ә быны Ғәзиз Әлмөхәмәтовтан ул әлегә Өфөлә концерттар ҡуя. Мин шунда булырға тейешмен. Һеҙ китәһегеҙ. Ә кире ҡасан киләһегеҙ? Мин килермен. Мотлаҡ килермен. Нимәһен
қарай. Әйде. Сәлем. Ғазиз менен Шайхзада концерттарды бірге қоймағалар, шундай дор уңышқа үлгешмектер еді. Шайхзада! Құтлайым. Әйдер иштарын қалып барам, Табаланам, поезға үлгіруге керек. Шайхзада, одақлама, извозчик күтә. Әйдеген истәлеккә фотоға төшәйік. Шәп фикер, бір вақыттар егеттер, яһәт кенә, жүріп бір генә мен ул. Хәйрле көн. Добрый день. О, господа. Не господа, ты сроду не бывали. Хорошо, конечно, пусть будет Эфенделе. Тут. Так. Әйдеген, Зинхар. Егеттер, яһәт кенә. Мустафин. Приготовились? Шайхзада, тидірек. Қайдар. Қайда жүрейін, ол? Шайхзада. Емиле? Одақтарға келгенің үшін рахмет. Мәскәүгәме? Тәуді Мәскәуге бар бірінші концерт беребі де, шунан Орынборға. Һин яҙ миңә. Юк. Һин көтмә, мин яҙмайым. Мин кейәүгә сығым. Шайхзада, әйдә, мен. Құтылайым. Ваҡыт. Ник һыҙлайһың күңелем? Ник юғысын ағылайһың минең аңымды? Көйҙөрөп һинестән һис ваҡытһыҙ сығараһың ахыры йәнемде. Һине бәйләп тотҡанлыҡ бығауҙы бик тиҙ генә өҙә алмаҫһың. Аяҡ аҫтың тулы тәрән соҡор, бик тиҙ йүгереп китә алмаҫһың төкөр донъяһына. Бул түҙемле, ағыулама юҡҡа тамырыңды. Ысын ирекле алғы көн өсөн көрәшеп үткәр ҡыҫҡа ғүмереңде. Мөмкинме? Бабич? Бабич! Килеп еткән, Шөпшә, һағыҙаҡ! Мин бит һине ниндәй генә псевдоним аҫтында ятһаңда һәр саҡтан аясаҡмын. Чинекәй? Тухват Чинекәй. Уҫал башҡорт! Ниңә алданырға иҫкәртмәнек? Беҙ һине ҡаршы алыр инек, шулай бит? Таныш... Таныш булайыҡ, Сәхи. Сәхи рәхмәти. Сәй. Һин килеп яҡшы иттең әле. Юғиһә, беҙҙең редактор Махмуд Баржани ташла шул уҡты сылығымды ти. Ана, ҡармағалда беҙгә балыҡ тоторға килде. Мин әйтәм, көлкө өлкәһендә иң танылған кеше ул беҙҙә Бабич. Килһәң кил, килмәһәң кил. Килһәң дә кил, килмәһәң дә кил тип үтенеп яҙғас. Килдем бына. Чинекәй һинән һорайым, һорайым, аптырайым. Инде һеҙҙең Ырымбурҙы ҡайерҙән ҡаптырайым. Ырымбурҙа кемдәр бар, ниндәй шайтан ендәр бар. Ярып дарыу һалыр өсөн ниндәй яман сирҙәр бар. Бында һимеҙ байҙар бар, тәреләр һәм айҙар бар. Ҡойроҡтарын күтәреп, ырғып сапҡан тайҙар бар. Бик күп йыуан ҡорһаҡтар, оятһыҙҙар ҡурсаҡтар. Алдаҡсылар иҫәпһеҙ, һибеп йөрөй борсаҡтар. Борсаҡтарын алырбыҙ, исемдәрен яҙырбыҙ. Ҡайҙа ҡыҙыҡ күмелгән, һәммәһен дә ҡаҙырбыҙ. Булһа ҡалмаҫ береһе, ҡаптырыбыҙ ҡармаҡҡа. Өфө Ҡазан таң ҡалһын, беҙ ҡаптырған балыҡҡа.
О, табышқанығыз екен. Бана қадір қорқығыз, буржуйдар. Ана біздің ғорлығыбыз караван һарай. Элек-электен мында Бұхаранан, Хыванан, Афганистандан келген каравандар тоқтай тұрған болған. Губернатор Перовский приказы бойынша башқұрттар ақсағына түзілген караван һарай. Шыңғада! Әйді өдіңді театрыма таныштырам. Шырқат театрымынан. Әйді! Мин атайымдың әмірі бойынса келдім. Һез минең кәләшем. Күңелегез теләп түгел мені, рәхим итеп үтегез. Юк, миледи. Минең һүҙем күп түгел. Мин һеҙҙе. Танышма. Валюла! Бабич! Мұртазин Иманский. Шырқат театры етәксігі. Әббізі теніммен танышқайнық. Өфілі, Веденеев паркында. Өткен ел. Қасадан қайты барғанда бөдінде спектакль ойнағайнық. Барып түшәк, артистар хинен Өфі сәхнәһінен тиген мәқәләңді біргәләшіп оқығандар да илап ултыралар. Әйдәгіз, башқұрт әдәбиеті кесе өткәрәбіз. Йыр, моң, милли көден тұрған кесе. Тик бұны әліге менің труппа мәдір түгел. Ләкин мен өдім де сәхнәнен бір әніме оқи алам. Тағыла, Ғазиз Әл-Мұхаммәтовті сақырабыз. Шулай Қырымбурдың башқұрт яштарынан яйылма хор түдірге мүмкін. Ода қайдағыз? Біз мұнда зор концерт ұйыштырмақсымыз еді. Шәп, бик шәп. Тілегіз ме? Мин администратор болалам. Үзләу. Һәм қапма қаршы бәй өдетім алам. Бәй өсілер мәнді хейлешем. Келешті. Хин Буранбайды яки Сибайды ерлағанда менің илағым келе. Моңдарың йөрәккә үтәлә, йәнемді теле үтә. Башқұрт халық ердары музыкаль спектакльдер өсөн бынамын тигән егет. Бына мин мәсәлән опера язһам, операның төп музыкаль мотивтарын башқұрт халық ердарынан алыр инем. Нишләп ятам? Хәзер үк яз. Утлақ яз. Юк. Бұның өсөн яхшы музыкаль грамота кәрәк. Консерватория тамамларға. Шулай да күз алдына келтірәгез. Башқұртстанда опера театры. Мөмкин. Болуы бик мөмкин. Біздің халқыбыздың бұның өсөн негізі бар. Ул кубайырдар, риуаяттар, узын көй. Халық йырдарының тарихы бұна һиңә әзер либретта. Мен драма театр төдерінем. Саф башқұрт тіліндегі театр. Башқұрттың милли йөзін күрһәткән театр. Һәм беләм Шайзада, мен һинең Газазилында сәхнәгә куйырнем. Һәм мин уны нисе куйыр икәнен беләм. Ул күп планлы, күп фигуралы, гротеск формаһында булырга тиеш. Нисек сәхнәне емереп, майданга сыгарып менә. Әйе. Дөрес. Мин әлі күптән килеп төшкән заман, әйләнәм күрдем әдәмдәр һарганын. Мин уларды хәйлә менән алданым.
Инсан улын алдалауан хат еңіл, сөнки ул бер катлы һәм йомшак күңел. Үз менән иретеп уларды, үҙемде изгеләрдән күрһәтеп, орлыгым һиптем уларҙың ҡәлбенә, ҡаршы килһен өсөн Раббы әмеренә. Шул көйө ҡафтау башын дер һелкетеп, торҙолар һөйнисле каруанды көтөп. Оҙаҡ үтмәй ел дауылдар туҙҙырып, иблис алдан скрипка һыҙҙырып, таҡта ез тимерҙәр ҡаҡҡылап, береһе алға, береһе артҡа сапҡылап. Ҡайһы йырлап, ҡайһы һыҙғырған килеш, ҡайһы ырғып, ҡайһы ер йыртҡан килеш. Баралар, ерҙе берҙе. Поэмаң шәп, ҡотлайым. Рәхмәт, Зәки әфәнде. Распутинды ла, большевиктарҙы ла бик оҫта һүрәтләгәнһең. Иманский ролен шәп башҡара. Шулай, килешәм. Ҡыуан аңлап, эй ватан, беҙ аңланыҡ хәлеңде. Һине һалып ҡул башҡа, беҙ йөкләнек һәмеңде. Һәр шәғелә өҫтөнә, мендерербеҙ даныңды. Беҙ фидаи һинең өсөн. Башҡортостан йәшәһен, Сөмбөлөстан йәшәһен. Шунда тыуып, шунда үткән арыҫландар йәшәһен. Сәхи! Нимәкәй? Ошбу көндән алып, беҙ ҡылдан яҙып... Шәп! Бәхет ҡыҙы, матур йөҙөн асып, миңә табан көлөп боролдо. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Ярһып, күпме шатланһам да... Ғабделхай Иркәбаев. Һағыра ул, ишетмәй. Шәһзәдә таныш бул. Үҙебеҙҙең яҡшы егет. Наборщик эшен бик яҡшы белә. Яйыра егеттәр. Миңә Минзәлә яҡтарҙы юлланырға кәрәк. Агитатор булып. Бабич миңә үҙе шиғырҙар яҙҙы. Һау булығыҙ. Тимәк, баша беләһең. Мәҙрәсәлә уҡығанда наборщик булып, аҡса эшләй торғайным. Ниндәй мәдрәсәне тамамланың? Рәсүлиә! Үҙең ҡайҙа яҡтаһың? Арғаяш олосонан. Арғаяш? Һеҙҙә Арғаяшта бөтә лә шулай. Баҡырамы? Хөрмәтле әфәнделәр, Башҡорт мәркәз шураһының бөгөнгө йылышы илдә килеп туған ҡатмарлы хәлдәр менән бәйле. Һеҙгә мәғлүм буйынса, март айында ваҡытлы хөкүмәт тарафынан учредительный собрание иғлан ителгәйне. Бөтә Рәсәй халҡы ошо йыйынға ҙур өмөт бағланы. Беҙ ҙә милли мөхтәриәт мәсьәләһе хәл ителер тип өмөт иткәйнек тә, әммә өмөттәр аҡланманы. Ваҡытлы хөкүмәт һайлауҙар үткәрергә ашыҡманы. Ә инде 25 октябрҙә Керенский хөкүмәте ҡолатылып, власть башына большевиктар менеп ултырҙы. Улар Мәскәү, Ҡазан, Һамар, Өфө ҡалаларын үҙ ҡулдарына төшөрәләр ҙә, урындағы халыҡ уларҙы танымай. Киреһенсә, һәр береһе үҙаллы идараға күсте. Шуға күрә, бөгөн кем хужа, кемгә буйһонорға икәнлеген аңлауы ауыр. Бындай буталсыҡ осорҙа берҙән-бер ҡотолоу сараһы, халыҡ үҙ мәнфәғәтен үҙе ҡайғыртырға, үҙ ерен үҙе һаҡларға тейеш. Мөмкинме? Рәхим итегеҙ, Зәки әфәнде. Беҙ мәсьәләгә интекләберәк ҡараһаҡ, Башҡортостандың 2 өлөшкә бүленеүен күрәбеҙ. Уның Өфөгә ҡараған өлөшө большевиктарҙың ҡул аҫтында, ә Ырымбур башҡорттары большевиктарҙы бөтөнләй ҡабул итмәгән казактар менән сиктәш йәшәй. Ошо арҡалы Башҡортостан бер ғәйепһеҙ 2 яҡтың һуғыш майҙанына әйләнеүе ихтимал. Һәм уны фронт һыҙығы бүлеп үтеү ҡурҡынысы ла янай. Тимәк, беҙҙең халыҡтың бер өлөшө икенсеһенә ҡаршы һуғышырға тейеш була. Юҡ, бының булыуы мөмкин түгел. Сөнки беҙ большевиктарҙа, меньшевиктарҙа түгел.
Без башкорттар. Без бұл бәхәскә кысылырга тиеш түгелбез. Безнең бурыс шәхси һәм мөлкәти хәвефһезлегебезне һаклау. 2 миллионга якын булган башкорт халкы төрле оятһыз авантюраларда уенсык түгел. Кирехенсә, борындан килгән ата-бабаларының ер-һыуларына үзе хуҗа булып, сәяси һәм мәдәни яктан ирекле, үзенең рухи яктан кыйммәтле нәмәләрен үзе һаклай алырлык. Башкортстанның яшәешенә куркыныч тудырган элементтарны Башкортстанга күсерүләрен туктата алырлык үз аппаратын булдырган көчле ил булырга тиеш. Минең тәкъдим булай. Тупраклы мөхтәриятте гамәлгә куярга дигән ният менән Башкорт мәркәз шураһы гаскәр төзергә тиеш. Рәсәйнең эске өлеше буйлап һибелгән башкорт солдаттарын Башкортстанга кайтарырга кирәк. Башкорт халкына үз язмышын үз кулына алыр мәл йетте. Мөхтәрәм милләттәшләр, кисә Башкорт мәркәз шураһы илдәге хәл вакыйгаларны күзаллап, башкорт халкы үз язмышын үз кулына алырга тиеш дигән карарга килде. Без, Башкорт мәркәз шураһы, Башкортстанды бүгендән башлап Рәсәй Җөмһүриятенең тупраклы мөхтәрияте дип игълан итәбез. Яңгырап, шаулап сыққан шатлық ерін, фәрештәләр һөйнеп тыңлаһын, шатландырдың Тәңрем һибеп нурын, Башкортстан халык дөньяһын. Ябраил мәләк елпеп аппак канат, усып йөрөһен Башкортстанда. Хәбәр бирһен диеп, булдың азат, сыктың ямлы, гөлле бустанга. Азат булды газиз каруан һарай, азат булды барлык ердәрең. Шатлан, уйна, кикер ярһып, күпме шатланһаң да урынлы. Үләм, ташам, тормайым ашам күккә, үкенмәйем инде үлһәм дә, үкенмәйем инде тыуган йортка, күкдин карап, көлеп торһам да. Хөрмәтле ямагат, гайрәтле ил агалары, иманлы егеттәр, 2 азна дәвамында эшләгән курултай түбәндәге мәсьәләләрне куйды. Автономиялы Башкортстандың сиктәрен раслау. Башкортстандагы эске идара, ер, иктисад һәм финанс эшләре, авыл хуҗалыгы һәм шулай ук милли гаскәр төзү мәсьәләләре. Ошолардан сыгып карарлар кабул ителде. Бүген иң мөһим мәсьәлә Башкорт мәркәз шураһының Башкортстан автономияһын игълан итү тураһындагы фарманын раслау. Мөхтәрәм делегаттар, мәсьәләне тавышка куябыз. Рәхмәт. Башкортстан мөхтәрияте бер тавыштан расланды. Түбәндәге карарны кабул итте. Кем дә кем риза, мандаттарыгызны күтәреп, тавыш бирегез. Шулай итеп, Башкортстан карамагында бер югары мәдрәсә, бер зур музей булдырырга. Башкортстан хөкүмәтенә кадрдар әзерләү мәсьәләһен хәл итү өчен югары уку йортларында 20 стипендия булдырырга. Шуларның 10-ын Рәсәй күләмендә, калган 10-ын сит илдә файдаланырга. Милли фонд төзү. Бүгенге 20 декабрь көне Башкортстандың милли мөхтәрияте көне дип игълан ителгән. Аппак алтын йырдарымды йырламайым данлык өчен. Йырлайым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмештәй йырдарымды йырламайым алтын өчен. Йырлайым тик саф көмештәй, саф йөрәк халкым өчен. Яш сагым, алтын сагым, ялкын сагым булһын фида. Халкым алдында минең биргән таза антым өчен.
Һинең менән дуҫҡай, хәҙер элеккесә ғәп һатып, егеттәрсә хыялланып ултырыуҙар бөттө инде. Һинемә ҡаралда ниндәй өмөттәр уянды. Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәт тип иғлан ителде. Башҡорт халҡының азатлығы ғәмәлгә аша. Һин шағир дуҫҡай, һинең менән хистәр идара итә. Шағир Салават та заман талап иткәс ҡулына ҡылысын алған. Ярай, борсолма. Башҡорт халҡы заманда 28 полк булып Парижға сапары еткән. Ярай, хуш. Мин һине хистәреңде ихтирам итәм. Ләкин мин һинең өсөн борсолам, дуҫҡай. Ассаламу алейкум. Бүгенге ашык утырыш Уфа губерниясының татар башкорт мусульманнары вакилләре катнашлыгында үтә. Һәм без утырышта катнашкан абруйлы кешеләр белән артабан үзебез башкарачак эшләр турында сөйләшергә тиеш. Хәерле булсын инде. Эш башындагы кешеләргә Алла армас гайрәт бирсен инде. Шулай гына була күрһен. О, Шәйхзадә әфәнде үзе килде. Бик мәслихәт. Һеҙ мине былай ихлас ҡаршы алыуығыҙға мин әлбиттә бик шатмын. Баҫылды бит. Һеҙҙең эй ағайыны, мөмин мусульман тиеүҙәрегеҙ күҙ буяу ғына. Ярлы халыҡтың теләктәрен аяҡ аҫтында тапау ғына ул. Әгәр дә безнең милли мәдәни мөхтәриәтне Шәйхзадә әфәнде ярлылар теләгән аяк астына салып тапый дип уйлый икән, безнең бик беләсебез килә. Ялган башкорт хөкүмәте нинди эшләр белән мәшгуль? Чынлап та. Башкорт хөкүмәтенең көнитмеше безгә бик кызык. Большевиктар пролетариат диктатураны иғлан иткәндә, һеҙ Урал Иҙел буйында берләшергә маташҡанда, Башҡорт халҡы ҡоролтай йыйҙы, Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәтен булдырҙы, ил төҙөнө. Әфәнде, дөрөҫөрәге илдә барған ваҡиғаларны файдаланып, Зәки Валиди ғәскәр туплап, ашығыш рәүештә Шәрик ҡапҡасында ханлығын булдырҙы. Ханлыҡ ойоштороу бай бетсәнең генә аҡылында йәшәй. Беҙҙең маҡсат ярлы, эшсе халыҡ йәшәр өсөн бар шарттарҙы тыуҙырыу. Син нәрсә сөйләйсең, җегет? Башҡортлар үҙ мәнфәғәтен генә ҡайғыртау. Шулай бит, җәмәғәт? Килешмәйем. Киләсәктә башҡорт халҡы ғына түгел, башҡа милләттәр ҙә тигеҙ хоҡуҡлы ил булып йәшәйәсәк. Стой! Я секретарь Башкирского ШУРО. Где наше правительство? Где? В тюрьме. Оренбургский Как в тюрьме? вестник. Мальчик, стой! Оренбургский. Шәйхзада! Һаулы, ишеткәнһеңдер бит. Ишеттем. Бабич, һин ҡайҙа? На каком основании вы арестовали башкирское правительство? Поэт Бабич. Их арестовал Оренбургский мусульманский губревком. Они изначально были против нашей автономии. Я требую немедленно их освободить. Да ты что? Сам к ним захотел? Шунан, автономияғыҙ менән уйнап туйҙығыҙмы? Мөстәбәр Николай заманында ла күрмәгәнде бына хәҙер килеп күрҙек, әйбет. Яғни теләгәненде һөйләргә, яҙырға мөмкин булған хөрриәт дәүерендә, хөрриәттең ҡып-ҡыҙыл ваҡытында килеп күрҙек. Ә һине һуң нимә өсөн? Нимә өсөн икәнен үҙем дә белмәйем. Әллә бала саҡта малайҙар менән баҫыуҙан борсаҡ урлағанды белеп ҡалдылар микән? Әллә иртәнсәк бер өт өҫтөндә 25 лаған бөрсәне үлтергәйнем. Шуны енәйәткә һананылар микән? Шәйхзада, ҡағыҙ менән ҡәләмең бармы? Яҙ. Башҡорт халҡы, бел. Большевиктар, Рәсәйҙең йәберләнгән милләттәре, мусулмандар, автономияны үҙегеҙ теләгәнсә алығыҙ. Бергә берләшеп, ярлы ябағаны яҡлайыҡ тип,
матур вәгъдәләр биреп, алдык декреттар менән сыгыш яһап, шул иделгән милләттәрде, шул мусулмандарды нисек кенә мыҫҡылламаны һәм түбәнһетмәне. Безде башҡорт хөкүмәтен төрлө кәмһетеүҙәргә дусар итеп, ҡулға алып ултыртып ҡуйҙылар. Һәм беҙ төҙөгән учреждениеларҙы ҡыуып тараттылар. Беҙ илебеҙҙәге алтынды һәм металл сәнәғәтен үҙ ҡулыбыҙға алырға иткәйнек. Беҙҙең ҡулға килеп ингән 8 бот саф алтынды һәм 12 бот көмөштө Баймаҡта беҙҙән тартып алдылар. Ваҡиғаларҙың нисек тамамланыры билдәһеҙ. Большевиктарҙың төп принцибы кеше ҡулы менән кеше туҡмау. Шуға ла беҙҙең хәл көнләп түгел, сәғәтләп үҙгәреүе ихтимал. Күп зубаныйҙар иҫәпһеҙ ҡанлы арба тарталар. Арбалар уттан вә гөрзөйҙән яһалған тәртәләр. Күр ана, астар ашайҙар, гүр ҡаҙып, сирегән мәйет, киҫкән йән, сирҡана тән һәм сымырлай арҡалар. Күр ана, инсан башынан тау өйөлгән, баш тауы, ерҙә ҡан, ҡандан томан, күктә эленгән ҡанлы ҡулда ҡан тамып торған ҡот осҡос балта бар. Алғы көндән ҡурҡыныс, ҙур фәжиғә аңғарталар. Зәки әфәнде. Был көндө күрергә яҙған икән. Һаумы, Илдархан ағай. Ай, Сәғит ағай. Ҡарусыбыҙ. Дустай. Тимәк, йәшәйбеҙ икән, көрәшәсәкбеҙ. Әтүтев ҡайҙа? Улар большевиктарҙы турайҙар. Һеҙгә бында ҡалыу хәүефле. Ҡаланан тиҙерәк сығып китергә кәрәк. Үлемгә әҙерләнеп бөткәйнек бит. Хәтерләһегеҙме, былтыр учредитель собраниела мин агитатор булдымы? Агитация яперны 3 мәртәбә үлтерәделәр. Өсөндә лә Бабич һинең шиғырҙарың мине үлемдән ҡотҡарҙы. Список номер 9. Бына улар. Чиникей. Ошбу яҡтан. Ҡармаҡта ғына ҡалһаң яҡшыраҡ булыр ине. Шәйхзада. Әлмисаҡтан һин шағирһың тип Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Был минең иң ҙур байлығым. Бер һандыҡ шығырлап торған шиғырҙарым. Был донъя менән һинән ертәрәк хушлашырға тура килһә, был шиғырҙы баҫтырыу хәстәрен һин күрерһең. Нишләп тораһың да? Кире бында ти. Ағайдар! Ағайдар, манда кемгә мөрәжәғәт итергә була? Миңә? Кем булаһың? Арыслан. Ҡайһы яҡтан? Аҙнай волосынан. Мин Әхмәт янағың булам. Не йомош? Мине үҙегеҙҙең отрядығыҙға алығыҙ. Беҙҙең отрядҡа. Ҡарале һин. Һиңә ҡорал тоторға иртәрәк түгелме ул, а? 16 тулдымы? 17 тулды. 17 тулған берәүгә. Мин улардан үс алырға тейешмен. Кемдән? Ҡыҙылдарҙан. Ҡыҙылдар бандаһы беҙҙең ярты ауылды һуйып һалды. Атай менән күрше Махмут ағайҙы аҫып киттеләр. Алығыҙ зинһар. Мин яҡшы һуғышырмын. Рөхсәт итегеҙ ҡалған йәшниктәрҙе алып сығырға. Ошо һәм ошоно егеттәр. Типография өсөн былай тиҙ генә яға һалырбыҙ дип уйламағайным. Ғабдулха, яңы шиғыр. Ғәскәр маршы. Был һанға һинең яңы шиғырыңды һәм беренсе, икенсе полк егеттәренең батырлығы хаҡында мәҡәлә биребеҙ. Екатеринбург халҡының башҡорт полкына бүләк иткән байраҡ тураһында тағы ла айырым мәҡәлә яҙырбыҙ. Шулай.
Урагат! Беренсе Башқұрт кавалерия полкы командиры ротмистер Амир Қарамышев. Хөрмәтле галенәптәре, Башқұрт хәрби шураһы рәисе. Беренсе Башқұрт кавалерия полкы сафта. Афарин. Хәерле сәгатьтә, һалдаттар! Һау бул, әфәндем! Һау бул, әфәндем! Батыр егеттәр! Ир уламандары! Безнең полктар яңы гына оештырылуга карамастан, һез үзегезне һынатманыгыз. Куркыу белмәс, кыю Башқұрт милли гаскәре дип таныттыгыз. Беренсе Башқұрт полкы чехтар менән бергә большевиктарны кыйратты. Икенче Башқұрт пехота полкы Екатеринбургта большевиктарны тармар итте. Екатеринбург калаһы халкы һезгә рәхмәтен белдерә. Һез Башқұртстан мөхтәриятенең һәм демократик Рәсәйнең ныклы терәге. Кыю Башқұрт солдаттарына дан! Шайықзада? Инергә мөмкинме? Әйдә ин. Күпме һудар ақты? Күпме елдар ақты. Һинең Силәүлә икәнлегенде белгәс тә адресен табып бына күршегә килдем. Әйдә, ултыр. Мин хәзер хуҗабикәнән самавыр алып киләм.
Ансатты. Әлі нендей қылдай бұлдай болған сұқ түштер көрдім. Бір вақытта оқ Мәдінәлі, бір вақытта оқ Әлиәлі, бір вақытта оқ Хакимела болдым емеш. Әбет яңғына, біз бір мәдрәсәнің шәкірттәрі енік. Бұнаны сөйлілік. Әйслейін ме? Хин, сабырген, сәләғі, бұнау... Қайырнас. Қайырнас. Бір фатирда тұрайынығыз. Мен тәугі тапқыр хізге келгейнім. Хин шында меңе тәугі тапқыр өзіңдің шығырдарыңды оқып іштіргейнің. Айға үрләп, нұрда ойнап, көкірегімді нұрланым. Ит ғафу ай тенім мен. Нұрдарыңды ұрланым. Кім ойлаған ұсақта? Тұрмыш бөді шылайтып, түрлі ақтарға ташлар тіп. Кімдің мандалинаға? Қайсаға басыфты қиыны. Ауыды қайда? Түрмәлі олтыра. Чықтар оны құлғалды. Бұнда селебілі. Келіп кірдім Силәбіге, Силәбіні оталған, әттір-тептір-сеттір төктір, бары бір дүния бұталған. Силәбі. Сәйфинен хабардар бар мы? Бар. Хед бергән? Жоқ. Ол қадір башқа сарақы шаныстармен яшай. Әркімдің өті шанысы. Шанысыз ешеп болмай, ұңыз ярамай. Хинда менде ошы ерді туған, ошы ерді өйген адамдар. Әмма шаныстарыбыз түрлі. Түрлі күні түгіл, қапма қаршы. Революция толқындарына мен кішіге қаршы құрал көтерісін қошылмағайным. Менің де ұшы күреш майданда халық қайтыр хүдім бар теп қошылғайным. Кетірге уақыт. Шайхзада, мен Шарипов һәм Бакиев ұлықтарына ғаскар тупларға командировка барам. Сен қасан Тройскіге еді? Тройскіға, қасан елға сығырға. Бүгін, қазір, мен штабтан келен бұлқақта біләңдір деп ойлаған. Әйін қайда ерінің? Қасим Ғирфановта. Қасим Ғирфановта? Ол бит. Әйе, ол қадір фронттан тіге ғыдығында. Әмі мен оға дұшманым атып бармыным. Мен оға әлікке дұсым атып бардым. Бүгін біз Ғалия мәдрәсә өйреткен езге принциптарға қаянат еткен көк. Әмін қызғанысы шул, мәдрәсәлі бірге оқыған шәкірттер бірігі екенсіне қаршы құрал көтірі. Нестік кіна болмаған, ол бізге дұс түгіл. Дұс болмау дұшман тегенді аңылтмай. Дөнелар шул тікен бұтталды, қайы кәмәге олтырһаң да кіші ішкәге ішкен көк, Қасим да қадір шул қалда үрей. Бұның үшін біз оны ғайыпларға дейіш түгіл. Ғабдылхай, бірі уақыт біз бірге еріп кетіп барған арба әйләнуден тоқтаға, біз де шул арба астында қаласақпыз. Жоқ, хен неме үйлейін, Туғандар, башқұрт туғандар, хізді ұятыдыр әуісті алданылар. Хіз ұшаны беруген вәлиди, советтардан Сібірге қосқан ақ генералдарға хатылып, үде башқұрт ханы болып алды. Хіз атаман дуды влас үсін, большевиктарға қаршы құрал көтері әге. Атаман Дутов! Что имеешь против нашего атамана? Күзіңді ас егіп, бұл қаһарман, зәһәр сәсіп ажғыр қәһірлән,
Күр, илеңде ялмап һәр ягынан дөрләп янып килә яһәннәм. Яһәннәмдән кайнап, ташып, күпереп, калкып тора уттан болыттар. Сабый бала төсле ярһып, үкереп, ердә елай мескин өметтәр. Мәңге һүнмәс ахры был яһәннәм. Һаман яныр, һаман кыздырыр. Газиз илең һинең әй каһарман, һаман авыр көндәр уздырыр. Хис кайгырма, шатлан әүвәлгесә. Бәхет еңер әле иншалла. Яһәннәмдәр аша узмайынса, ожмах табырбыз дип ышанма. Күбәләк дип кистерә алмайым, һандугастай тавышы бар. Һандугас дип әйтә алмайым, күбәләктәй рәвеше бар. Килем ти оғада еттім бет, бұда? Һине ил қаяқтан ташланы. Һин һорама, мин әйтмәйем. Шәйхзада, һаумы балақайым, ҡалайым суп киткәнһең. Хәҙер сәй әҙерләйем. Ҡалала казактар. Өҫкө ҡатта Дутовтың музыканттар командаһы тора. Сәбирәннән хәбәр алғанығыҙ бармы? Һин белмәйһеңме ни? Уны бит аҡтар атып үлтерҙе. Йыл тулып килә инде. Йәнекәйе ожмахта ғына булһын. Миңә вокзалға, ҡуҙғалырға ваҡыт. Һин үҙгәргәнһең. Бынан 2 йыл элек мине хайран иткән Сәрвәр ҙә үҙгәргән. Әлеге Сәрвәргә шағир Шәйхзада шиғыр яҙыр инеме? Китергә ваҡыт. Үҙеңде һаҡла. Ҡурҡам мин. Ҡурҡам. Хоҙай янына барһам, нимә тип әйтермен? Нишләп ҡорал тотоп, һуғышып йөрөйһөң тиһә, ни тиермен? Ҡорал тотоп балаларҙы, әсәйҙәрҙе һаҡлау гонаһ түгел ул. Хоҙай быны белә. Һин бит кеше ерен баҫып алам тип түгел, үҙ ереңде һаҡланың. Ирекле ерҙең тупрағы аҫтында ятҡым килә минең. Ә дошмандың аяҡ аҫтында түгел. Ирек килер. Иректе яуларбыҙ.
Колчак объявил себя верховным правителем России. Издал приказ о распуске башкирского правительства. Колчак бізді хатты деген Милли гаскерде таратырга деген фарман бу. Қайдан келіп сықты бұл Колчак деген, Айдан келіп сыққалы. Башқұртты яқылайым тип сықмағандар енді ол. Колчактың баштаны башқұрт ғаскерлерін біздің командованиясынан алып, түрлі фронттарға таратуы зор хайлага құрылған болған. Тәуде, ғаскарды юғитіп, Адақтан автономияны тартып алырға ена ол. Жуайынды тупрақпен өқтері тип көппен күріш-күрішті. Қадір, ғаскарды тарқатымы. Артабан ма бұлыр енді? Артабан, неба бұл? Колчак кушты типкіні құрал ташла болмады. Ак генералдар келелі кете. Бізге бұнда яшайы. Халық болып яшайы бар. Әйді, башқаларға ла хүлей бер. Яху Аллам, һинән һорап ярдәм ярһып йөрөйем үлем авыдында. Үлһәм, шәһид булһам канлы кәүдәм балкып йөрһен оҗмах хавызында. Ая Гафур, ая Рахман Рахим, рәхмәтеңдән ситкә кайырма. Куркытмаһын мине шайтан рәҗим. Нык имандан мәңге айырма. Раббым, һиңә һыгына Башкортстан ишет мазлум башкорт ахтарын, кан болото китһен инде өстән. Алсы рәхмәтеңде Гаффарым. Намыт өсөн Тәңрем яндән кисәм. Килтер вәгъдә, кудрәт кулың бир. Башкортстан исән кала тиһәң, бер янемә миллион үлем бир. Мине башкорт дивизияны мөәзин итеп күстерүгә һорайм. Мөәзинлек вазифа минең өчен иң мәслихәт вазифалар. Бөтә ердә әҙәм һөйәктәре. Тамуҡ ҡәберлеге ҡайҙалыр? Абайлап баҫ, зинһар. Үлгәндәрҙең тәндәре ул, ерҙең ҡабығы. Был бит бөйөк шағир Аль-Маари. Әхмәт Зәки әфәнде, беҙ бәлки үҙебеҙҙең хыялдарыбыҙҙы ысынбарлыҡҡа һанап, халҡыбыҙҙы алдайбыҙҙыр. Бына нимә бурсый. Бына ниндәй һорауға мин яуап таба алмайым. Һинең һорауыңа яуапты мин дә белмәйем, Шәйхзада. Тик беҙ ике ут араһынан автономияны һаҡлап сығырға бурыслыбыҙ. Шуға күрә, тәүлек эсендә башҡорт ғәскәрен ҡыҙылдар яғына сығарырға тейешбеҙ. Тәүлек эсендә ҡыҙылдар яғына күсеү башҡорт халҡы өсөн оло һәләкәткә әүерелмәҫме? Башҡаса сарабыҙ юҡ. Советтар власы яғына сығарыуҙың нисек башҡарылыуы һәммәбеҙҙең яҙмышында хәл иткес роль уйнаясаҡ. Быны халыҡҡа һин генә еткерә алаһың. Позвольте представить башкирскую делегацию. Председатель башкирского правительства Мстислав Кулаев, адъютант командующего башкирскими войсками Габдрашид Бигбабов, член башкирского центрального совета Мулаян Халиков. Председатель революционного комитета Невицкий Борис Николаевич. Заместитель председателя Уфимского комитета большевиков товарищ Седенков. Представитель Реввоенсовета 5-й армии товарищ Смирнов. Представитель Народного комиссариата по делам национальностей Мирсаид Султангалеев. Секретарь, солдат 4-го башкирского стрелкового полка Георгий Карангачев. Вы русский?
Да, я русский, но я вырос в башкирской деревне и знаю оба языка. Товарищи, мы подготовили соглашение, где указаны наши требования. Первое. Признать башкирскую автономию. Второе. Предоставить устройство внутреннего управления Башкирии самим башкирам. И дать охрану внутреннего порядка башкирским отрядам. Третье. Оказать помощь в формировании регулярного башкирского войска в количестве одного корпуса до 60 тысяч человек, которые в случае соглашения будут выступать против Колчака. Башқұрт халқы, еңа бір худ айтам. Туған ил, бүйіклі халқым, ғайретлі ил ағалары, иманлы егіттер. Башқұрт халқы бүгін тарихи вақиғаның шахиты. Саяси ихтияжды күзаллап, ил язмышын хәстерләп, біз советтар власы яғына сығабыз. Яулаштарым, батыр ғәскәрім, ил алдында Құр'ан үгіп берген антыма, мин хуңғы хулышымаса тоғры қаласақмын. Ышан бұға. Қызылдар яғына күсеу, Башқұртты хәләкәттән құтқарудың бірден бір юлы ул. Кисәге душманына бүгін барып баш халу. Мәсхәрә. Башқұрт халқы, еңа бір худ айтам. Менің айтқан худы тыңлаһаң, Мәсхәрә. Зәки һеҙҙе һатҡан тигән һүҙгә ышанмаҫһың, алйот булмаһаң. Дутов яҡлы булдыҡ шуның өсөн. Дутов беҙгә ҡорал биргәнгә, кәрәк кейем, аҙыҡ аҡса тағы биреп торам тигәнгә. Бына хәҙер донъя алмашынды. Беҙ ҡушылдыҡ яҡты хөрлөк яҡҡа. Дутов ҡайтты ҡара нәҫеленә. Уйлап ҡара, башҡорт. Аҡылың менән ҡайһы тараф һиңә хәйерле? Анау түрө яман Дутовтармы? Әллә большевиктар хәйерле? Әммә уландар, беҙ быны теләйбеҙме, юҡмы? Беҙ быны эшләргә тейешбеҙ. Большевиктар әйтә, был донъяла ярлы халыҡ хөкөмө йөрөһөн тип. Ярлы эшселәрҙең хас дошманы, буржуйҙарҙың тамыры ҡороһон тип. Большевиктар әйтә, ярлы халыҡ рәхәт йәшәһен тип. Ирек тыуып был донъяға, тигеҙ яҡты көндәр яһын тип. Мәңге бирмәҫ башҡорт һәм бирҙермәҫ. Иле өсөн янған һағышы, үлһә үлер ғәзиз ере өсөн. Әммә тере ҡалыр намыҫы. Ни өсөн беҙ ҡыҙылдарға күсәбеҙ? Туҡта, тороп тор, ҡайҙа китең? Тороп тор! Хоҙай һине һаҡлан. Шәхзада, телеграмма. Егерменсе мартта Башҡорт хөкүмәте вәкилдәре Кремлдә Үҙәк Советы власы вәкилдәре менән осрашып,
ике яклы килешүгә ирештеләр. Милләттәштәр, без ниһаять күптән көткән хәбәр алдык. 20 мартта Башкорт хөкүмәте вәкилләре Муллаян Халиков, Габдрашид Бикбабов һәм Сислав Кулаевтар Кремльдә Үзәк Совет власы вәкилләре белән очрашып, ике яклы килешүгә ирештеләр. Иптәш Ленин тарафынан кул куелган бу документта автономиялы Башкортстан РСФСР составындагы тәүге Совет Республикаһы дип таныла. 23 мартта «Известия» газеты бұл килешүне бастырып, бөтә Рәсәй халкына еткерде. Без автономиябызды алдык, милләттәштәр. Автономия нимә була ул? Шуны аңлатып китәңсе булсам. Автономия бер һүз менән генә әйткәндә, ул азатлык дигәнне аңлата, милләттәштәр. Без хәзер Рәсәй составындагы тулы хокуклы республика, үз еренә хуҗа булган, үз урмандарына хуҗа булган, үз телен һаклап калуга хукугы булган Башкортстан ул. На выход! Зәңгәр күк тажым, сыбар ер тәхетем, үҙем азат йән ак ҡояш бәхетем, йондоҙҙар һәм ай серсе дуҫтарым, һандуғас турғай, йырсы ҡоштарым, сыҡһам сәхрәгә гөлдәр, үләндәр тәғзим итәләр биреп сәләмдәр, йән сәсәктәрем, гөл ҡанаттарым, оса янымда күбәләктәрем, латиф ел саватип мәрхәбә, һөйөп иркәләп йөҙөмдән үбә. Мен һәм тауға, их, осайыммы һуң, бөтә уфыҡты ҡосайыммы һуң. Гөлдәр йылмайған, ҡырҙар нурланған, бөтә ер күге нурға сырмалған. Шашам, ашҡынам, шатланам сикһеҙ. Азат мен, азат, бәхетем, уфыҡ.